Tu vas encore prier. Tu vas dire à Dieu que son feu puisse embraser tout celui qui s'élève comme Goliath devant tes relations. Tout celui qui s'élève comme héros pour empêcher que tu atteignes tes objectifs, qu'il puisse tomber cette soirée. Est-ce que tu peux battre le main? Est-ce que tu peux prier que le feu de Dieu, que le feu de Dieu puisse localiser toute personne, qu'il soit ton parent, qu'il soit ton ami, qu'il soit ton collègue, qu'il soit, je ne sais pas, celui que tu es en bonne terre avec lui. Alors c'est lui qui est en train de projeter de nouveaux projets. Il est en train de planifier d'abord la maladie sur toi. Que le feu est programmé. Il est allé en réunion pour que toi tu puisses tomber. Pour que cette deuxième partie du mois de juin, que tu puisses rencontrer un accident, une arrestation, une agression. Est-ce que tu peux encore battre le main? Tu m'as dit que le feu le localise. Là où il est en train de se réunir. C'est lui qui a amené ton visage. Il a amené ta photo. J'ai un marabout. Il a amené ton ami. Dans le monde paris, c'est le feu de Dieu. Il s'est localisé ce côté. Il n'est pas le sacrifice de quelqu'un. Il n'est pas le feu de ta famille. Est-ce que tu peux prier? Que le feu localise ton village. Que le feu localise ton village. Que le feu localise ta passage familiale. Où ils ont comploté. Où ils ont des moyens. Où ils ont espéré. Ils ont espéré des hôtels. Ils sont en train de regarder ton nom. Ils sont en train de parler contre toi. Est-ce que tu peux proclamer le feu? Que le feu de Dieu. Que la foule de sa part te vienne. La même chose décide dans sa malade. Que le premier pour se savoir te soulever. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Au nom de Jésus. Est-ce que tu peux acclamer? Acclame très fort. Acclame comme un piment. Acclame comme quelqu'un qui a déjà des choses à accomplir. Quelqu'un dont les bruits de l'accomplissement est ressenti déjà quelque part. Au nom de Jésus. Notre sœur va lire pour nous Genèse au chapitre 40. Le verset 14, nous sommes debout pour honorer la parole de Dieu. Genèse au chapitre 40, le verset 14 à 15. Et le chapitre 41, le verset 8 à 15. Nous lisons dans Genèse 40, 14 à 15, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Mais souviens-toi de moi. Kasi kanisangai. Quand tu seras heureux. Tamoyo kozala nesengo. Je te prie de la bonté à mon égard. Lakisa bolamu likolo na ngai. Parle en ma faveur à Pharaon. Loba pona ngai epai ya Faraon. Et fais-moi sortir de cette maison. Pe bimisanga na esika oyo. Car j'ai été enlevé du pays des Hébreux. Wete ngai bakangaki nga na mboka ba Ebe. Et ici même je n'ai rien fait pour être mis. Awa esika omoninga nasali eloko te mpo batia nga na boloko. Alléluia. Tu peux t'asseoir, tu vas acclamer. Je sais que tu as compris l'histoire. Ma sœur va continuer pour 41. Genèse 41, verset 8. Verset 8 à 15. Le matin, Pharaon eut l'esprit agité. Et il fit appeler tous les magiciens et tous les sages de l'Égypte. Il leur raconta ses songes. Mais personne ne put leur expliquer à Pharaon. Alors les chefs des échansons prit la parole et dit à Pharaon, je vais rappeler aujourd'hui les souvenirs de ma fille. Pharaon s'était irrité contre ses serviteurs. Et il m'avait fait mettre en prison dans la maison du chef des gardes. Mais moi et le chef des nous îmes l'un et l'autre
songe dans une même nuit. Et chacun de nous reçut une explication en rapport avec les songes qu'il avait eu. Il y avait là avec nous un jeune hébreu, esclave du chef des gardes. Nous lui racontâmes nos songes et il nous expliqua. Les songes sont arrivés selon l'explication qu'il nous a donnée. Pharaon m'est rétabli dans ma charge. Et il fit prendre les chefs des Pharaon fit appeler Joseph. On les fit sortir en haute des prisons. Il se rasa, changeant de vêtements et se rendit. Est-ce qu'on peut acclamer encore la parole de Dieu? Amen. Bien-aimé dans le Seigneur, je vais lire Luc chapitre 8, le 1er au 3e verset. Ensuite, Jésus allait de ville en ville et de village en village, prêchant et annonçant la bonne nouvelle du royaume de Dieu. Les 12 étaient auprès de lui avec quelques femmes qui avaient été guéries des esprits malins et de maladies. Marie dite de Magdala, de laquelle étaient sortis 7 démons. Jeune femme de Sousa, intendant de Rhodes, Suzanne et plusieurs autres qui l'assistaient de leur bien. Que Dieu te bénisse encore. Toi qui t'es présenté aujourd'hui. Je sais que dehors il n'y a pas de circulation. Nous connaissons nous-mêmes nos frères, nos voisins. Et ils ne sont pas comme nous. Nous avons notre culture. Nous, chez nous, lorsqu'il y a la fête, c'est dehors qu'il y a de l'ambiance. Nous prenons des transports pour aller en famille. Nous sortons pour aller dans les cafés, pour aller dans les maquis. Mais contrairement à eux, et lorsqu'ils sont en fête, tout est paralysé. Les fêtes, c'est dans des maisons. Mais nous, lorsqu'il y a la fête, il y a Pogo qui sera en show. C'est Victoire qui sera en show. Mais chez eux, lorsqu'ils sont en fête, ils sont retranchés dans leur maison. Cela n'a pas permis la bonne circulation. Mais que Dieu te bénisse, toi qui t'es présenté. Toi qui t'es fait violence d'y arriver ici. Tu t'es fait violence. Tu n'as pas eu peur des couteaux qui sont en train de circuler. Que Dieu puisse prendre cela comme sacrifice. Et que ce Dieu puisse te donner au centuple. Et que ce Dieu puisse te donner les désirs de ton cœur. Parce que tu as fait de lui des délices. La Bible fait de l'Éternel des délices. Il te donnera ce que ton cœur désire. Faire de l'Éternel des délices, cela veut dire mettre l'Éternel en priorité. Mettre l'Éternel au devant de tout. C'est ce que tu as fait aujourd'hui. Est-ce que tu peux acclamer pour toi-même? Est-ce que tu peux acclamer pour toi-même? Aujourd'hui, nous allons ajouter quelque chose dans ce que nous avons commencé il y a longtemps. C'est juste un bonus que nous allons ajouter sur notre thème que nous avons développé le vendredi dans la salle, et que l'homme de Dieu par l'Esprit du Seigneur a développé ici dimanche. Je me suis dit le dimanche qu'il y a l'Esprit de Dieu ici, parce que je me préparais ce dimanche pour parler de quelque chose. Et lorsque je suis arrivé ici, l'homme de Dieu m'a dit que lui devait partir. Donc s'il pouvait parler, comme ça moi je vais prendre la suite. Lorsqu'il est monté, les mêmes choses que j'avais préparées,
Les mêmes choses que l'Esprit de Dieu avait mis en moi pour parler. C'est ce que lui a parlé. Je suis allé dire à moi-même, réellement nous avons l'Esprit de Dieu. Réellement il y a Dieu ici. Est-ce que tu peux acclamer pour toi? Qui est ici et qui bénéficie de la présence de Dieu? Bien-aimés dans le Seigneur, nous avons parlé du bruit de l'accomplissement. Nous avons donné le point pour quelques critères qui peuvent faire dans ta vie que les bruits puissent s'entendre et que la chose que tu attends et que la chose pour laquelle tu es sur cette terre puisse s'accomplir. Parmi les points, nous avons dit que chacun de nous a une étoile. Chacun de nous, avant même que tu ne naisses, Dieu avait mis déjà la provision en toi. Il a dit à Jérémie, avant que tu ne naisses, je te connaissais. Lorsque tu étais encore informe, tu n'étais même pas encore dans le ventre de ta maman. Moi, l'Éternel, je t'avais consacré. Donc cela signifie que notre Dieu donne la provision avant de donner la mission. Et le deuxième point, nous avons dit, si tu veux que ton étoile puisse briller, si tu veux qu'il y ait un bruit de l'accomplissement, il faut que tu puisses cerner ce pourquoi tu es né. Et cela veut dire connaître ses capacités, connaître ses talents. Mais si tu es dans un domaine qui n'est pas approprié pour toi, je peux te croire être incompétent. Tu peux te croire être inutile. Alors que tu n'es pas dans le bon endroit. C'est pour cela. Il faut d'abord se connaître toi-même avant de te canaliser sur un domaine. Nous avons pris l'exemple des animaux. Tu ne peux pas dire qu'un singe est inutile. Lorsque tu l'amènes dans les eaux, tu vas voir comme si le singe est inutile. Alors c'est juste qu'il n'est pas dans son environnement. Si tu l'amènes dans les arbres, tu vas voir que même les lions auront du mal à l'attraper. Donc cela veut dire, si tu ne comprends pas pourquoi ta raison sur cette terre, tu vas passer inutilement ton temps. Tu vas passer inutilement ton temps. Même ici au Maroc, tu dois cerner pourquoi tu es arrivé ici. Je sais que tu es en transit. Mais si tu comprends pourquoi Dieu t'a amené ici, tu peux faire des choses qui vont étonner les gens. Nous avons dit qu'il y a des gens qui ne sont pas intelligents. Quand je parle de l'intelligence, je dis qu'ils n'ont pas appris. Ils n'ont pas des connaissances cartésiennes ou classiques. Mais ils engagent ceux qui ont de l'argent. Ils engagent ceux qui ont de l'intelligence. Pourquoi? Parce qu'ils se sont découverts. Nous allons prendre le cas de Cristiano Ronaldo. Nous allons prendre le cas de Messi. Tu n'as pas besoin de lui demander ses diplômes. Mais lui, il a repéré ses talents. Il sait que lui, il peut rester que dans le football. Il est allé au football. Et aujourd'hui, ce sont des millionnaires. Tu ne peux pas venir au banc ici dans ma classe, dans l'OEP. Tu ne peux pas venir lui faire des diplômes de licence. Qu'est-ce que Mark Tyson a besoin de tes licences? Lui, il va t'engager avec tes licences. Parce que lui, il a découvert que c'est la force qu'on a mis dans ses plans. Il peut faire de lui un homme demain. Et il a accompli son objectif. Et il a accompli ce pourquoi Dieu l'a mis sous ses terres. Bien-aimé dans le Seigneur, tu peux crier du bruit. Tu peux qu'on puisse t'entendre parler de toi. Tu dois comprendre ce pourquoi tu es créé. Je vais prendre juste l'exemple d'actualité qui est dans notre pays.
un prédicateur pouvait pour la mort de sa femme réunir le monde entier, réunir même les gouvernants. Pourquoi? Parce qu'il est dans son endroit. Il n'est pas un professeur d'université. Il n'est pas un ministre. Mais à la mort de sa femme a réuni des grands hommes, a réuni même des présidents. Pourquoi? Parce qu'il est dans son domaine. Lorsque tu comprends tes capacités et que tu fais les grands pas, parce que le troisième point était d'agir pour atteindre son objectif. Faire les actes de grandeur. Tu peux comprendre tes capacités. Tu peux avoir une étoile. Mais si tu te laisses, si tu te vois comme si tu es inutile, si tu te dis toujours comme ça par l'étude de Bethesda, que je n'ai personne, moi je n'ai personne, tu vas rester comme ça inutile. Parce que c'est lui que tu attends pour venir te secourir. Cette personne lui aussi était celle. Lorsqu'il est arrivé à ce niveau. Mais pourquoi toi tu veux toujours qu'il y ait quelqu'un à côté de toi? Bien-aimé dans le Seigneur, il faut enlever dans nos têtes cet virus, ce syndrome de Bethesda, que je n'ai personne. Que je n'ai personne. Qui t'a dit que tu vas réussir? Il faut qu'il y ait personne, quelqu'un à côté de toi. Il faut comprendre tes compétences. Il faut faire briller ton étoile. Et il faut faire les actes de foi. Il faut faire les actes de grandeur. C'est comme dans la piscine de Bethesda. Tout le temps qu'il se disait en lui-même, je n'ai personne. Il est resté là sur son lit. Mais il a rencontré quelqu'un. Cette personne lui a motivé. Il lui a dit, veux-tu être guéri? Lui, il va encore répondre sa réponse de chaque fois. Je n'ai personne. Pour ce visa-là, je n'ai personne. Qui te dit que pour avoir un visa, il faut que tu aies quelqu'un qui t'amène là-bas? Est-ce que tu as déjà essayé toi-même? Est-ce que tu t'es déjà rendu là-bas toi-même? Le mal avec nous les Africains, et surtout les Africains subsahariens, nous aimons écouter les autres parler. Quand nous écoutons quelqu'un parler, nous prenons les choses négatives et nous les mettons en ordre. Est-ce que tu es déjà tenté? Est-ce que tu as déjà amené ton passeport à l'ambassade? On va juste te dire que on est au Maroc. On va appeler ça la visa. Et tout le monde qui vient, et tous les vols qui viennent ici chaque jour. Toutes les compagnies aériennes qui envoient leurs avions ici, c'est pour moi. C'est pour prendre les gens et les ramener. Tu mets déjà en tête que ça ne marche pas. Ça ne va pas marcher. Tu cherches toujours des alibis. Tu cherches toujours des échappatoires. Alors que tu n'es pas encore arrivé au lieu. Alors que tu n'as pas encore tenté. Un chrétien bien-aimé, c'est celui qui fait des actions. C'est celui qui marche. C'est celui qui comprend ce qui est en lui. Et qui défonce les choses. Et nous allons parler d'un bonus. L'entourage. L'entourage. Est-ce que tu peux dire l'entourage? Est-ce que tu peux dire l'entourage? Bien dans le Seigneur, l'entourage aussi est important. Les Français disent ceci. Dis-moi avec qui tu marches. Je te dirai qui tu es. Cela veut dire quoi? Les mauvaises compagnies corrompent les bonnes mères. Les mauvaises compagnies corrompent les bonnes mères. La Bible dit ici dans Luc chapitre 8. Ensuite Jésus allait de ville en ville, de village en village. Il prêchait. La Bible dit les 12 étaient auprès de lui. Mais le narrateur est en train de donner
qui avait été guéri des esprits malins et des maladies. Mais le narrateur est en train d'écrire ce femme. Il parle de Marie, dite de Magdala. Il parle de Jeanne. La Bible dit que ces Jeanne-là, c'était la femme de Chouza. Et la Bible va préciser que ces Chouza-là étaient intendants de Rhodes. Pourquoi la Bible donne toutes ces descriptions? Parce que toi, tu peux dire que Jésus, lorsqu'il voyageait, on dit que Jésus même dit que les renards même a un tanier. Mais les fils de l'homme ne même pas là où mettre sa tête. Mais lorsque le narrateur est en train de préciser, et dans l'entourage de Jésus, il y avait dans l'entourage de Jésus la femme de l'intendant de Ouattara, la femme de l'intendant de Tshisekedi, la femme de l'intendant du roi Mahomet. Est-ce que tu peux te connaître que Jésus avait toujours des robes en pourpre? La Bible dit Jésus s'habillait en fin lin. Aujourd'hui on dit qu'il s'habillait toujours en super 150. Déjà tu vas comprendre qu'autour de Jésus, il y avait des femmes puissantes. Parce qu'il y avait la femme de l'intendant, la femme du chef de la maison civile de Ouattara, du président de la République, était disciple de Jésus. Est-ce que Jésus pouvait manquer à manger? Est-ce que Jésus pouvait manquer, je ne sais pas, les transports? Est-ce que Jésus pouvait manquer des habits? Je suis venu juste te dire, tu dois cerner autour de toi avec qui tu marches, avec qui tu te connectes, avec qui tu es en relation. Tu veux être grand, tu dois toujours avoir à l'idée d'être parmi les grands. La Bible dit le fer aiguise le fer. C'est le fer qui aiguise le fer. Tu veux être sage. Tu veux être entouré de sages. Tu veux prospérer. Tu dois être avec les gens qui prospèrent. Ce n'est pas en vain que lorsque Jésus est né, Dieu est allé donner des signes d'hommage. Les mages étaient aujourd'hui, comme on peut dire, les prix Nobel. Ce que nous appelons aujourd'hui les prix Nobel. Ce sont des gens qui avaient des compétences dans des domaines distincts. Dieu est allé parler à ces gens. Mais ces mages-là n'étaient pas des juifs. Ces mages-là, aujourd'hui, on peut dire, n'étaient pas des chrétiens. C'était des païens. Mais pourquoi Dieu est allé parler aux païens? Parce que Dieu sait bien que si ces mages venaient à Jérusalem, ces mages pouvaient entrer chez Hérode. Mettons que Dieu avait donné cette révélation à Joseph. Est-ce que Joseph pouvait entrer chez Hérode? Est-ce que l'information sur la naissance de Jésus, est-ce que ça pouvait bouleverser tout Jérusalem? Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, je suis venu juste te réveiller. Tu veux que tu accomplisses ce que pourquoi tu es venu. Tu dois filtrer les gens qui sont autour de toi. Tu dois filtrer tes connexions. Tu dois choisir celui avec qui tu dois tisser des relations. La Bible dit ceci. Joseph était en prison. Dans le passage que nous venons de lire, Joseph était en prison. Joseph est sanctifié. Joseph avec toutes les promesses sur lui. Joseph qui avait rêvé son étoile briller. Joseph qui avait rêvé que ses frères se prosternaient devant lui. Mais il s'est retrouvé en prison. La Bible dit ceci. Dieu a fait de sa sorte que
Que les rois, les pharaons puissent s'hériter contre ses serviteurs. Il a arrêté ses serviteurs. Il les a envoyés au même prison que Joseph. Pour que Joseph entre en contact avec eux. Ces gens-là, ils vont avoir des songes. Et Joseph doit interpréter les songes. Et leurs songes étaient réalisés. Dans les versets 8 de Genèse chapitre 40, Joseph est en train de dire à un païen. Joseph est en train de dire au panaché du roi. Lorsque tu seras établi, lorsque tu seras heureux, souviens-toi de moi. Ne m'oublie pas. Fais en sorte. Il a même parlé à l'avance. Parle de moi à Pharaon. Parle de moi à Pharaon. Dis-lui que je suis innocent. Dis-lui que je suis esclave. Même si tu me vois ici, je n'ai rien fait pour me retrouver ici. Bien-aimé dans le Seigneur, je suis venu aujourd'hui révolutionner quelqu'un. Je sais que oui, nous disons que nous devons être entre nous les chrétiens. Je sais que oui, nous disons que nous devons nous marier entre nous les chrétiens. Mais je sais aussi que nous devons aussi fouiller. Nous devons aussi aller dans le monde. Nous devons aussi aller puiser dans le monde. Il ne faut pas, bien-aimé, lorsqu'il y a une ouverture. Il ne faut pas, lorsqu'il y a une ouverture. Non, toi tu te retranches dans tes prières. Toi tu te retranches dans tes prières. Et tu dis que Dieu va accomplir. Mais cette ouverture que tu as vue, cette opportunité que tu as vue, c'est Dieu qui l'a amené à côté de toi. C'est une porte que Dieu a ouverte pour qu'il puisse accomplir ce qu'il a mis sur toi. Non, toi tu vas dire non, tu vas arrêter pour ton bon délit. Qu'est-ce que moi j'ai à faire dans tes péchés? Alléluia. Je vais te choquer aujourd'hui. Parce que nous les chrétiens souvent, nous disons souvent, est-ce que moi les anations? Est-ce que le monde les anations est qui ici? Le supermarché comme on se dit ébouillement. Le supermarché sur le monde les ébouillements. Nous devons te gagner de l'oeil qui ici. L'argent c'est l'argent. Alléluia. Je suis venu juste te dire, il y a des opportunités. Lorsque ça se présente devant toi, c'est le Seigneur qui a poussé cela. Je ne suis pas en train de pousser à chercher des choses contraires à la parole de Dieu. Mais c'est une opportunité. Joseph, notre frère Joseph, qui avait la promesse de Dieu. Mais admettons que ce panaché n'était pas prisonnier. Qui pouvait parler de Joseph à Pharaon? Qui pouvait parler de Joseph à Pharaon? Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, chez nous, le gouvernement a fait 6 mois pour que ça puisse être annoncé. On a attendu le gouvernement. On dit toujours qu'il y a des tractations. Qu'est-ce que veut dire tractation? Tractation veut dire des discussions. Aussi les gens là qui sont en train de discuter, ils ne connaissent même pas. Est-ce que tu peux rester à la maison, tu attends ton nom sur la liste du gouvernement? Ils ne te connaissent même pas. Qui va parler de toi au président? Alors que tu n'as aucune relation là. Lorsque la liste est sortie, on a vu que tel c'est l'autre qui lui avait été recommandé. Quelle est là, c'est cette plateforme qu'il avait poussée. C'est comme ça la vie. C'est comme ça la vie. Tu veux que tu puisses accomplir ce que Dieu t'a envoyé. Tu dois avoir des connexions. Nous l'écoutons même ici. Nos sœurs et nos frères qui sont en bas, le bas, moi, ils sont en Kassalani. Dans une connexion encore. Alléluia. Les gens qui vont faire le mbenge, qui vont faire le boss, ils disent quoi? Dans la connexion au micro. On a une connexion. Tu peux avoir l'argent.
Tu peux avoir l'argent du voyage. Mais si tu n'as pas une bonne connexion, si tu n'as pas une bonne piste, ton argent, tu seras avec ça à la maison. Tu ne peux pas aller à l'océan, tu jettes l'argent, tu te laisses. Alléluia. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, il y a un enseignement du Christ. Moi-même, lorsque je lis ça, je n'ai pas encore compris cela. Mais je peux essayer de parler de cela. C'est dans Luc chapitre 19. Est-ce que ma soeur, tu peux lire Luc chapitre 19? Nous allons essayer de comprendre ensemble. Je ne vais pas dire ce que moi j'ai compris par rapport à ça. Mais nous allons écouter, nous allons essayer de développer ensemble. Tu vas prendre Luc chapitre 16. Tu vas lire du 1er au 6e verset. Amen. Luc chapitre 16, le verset 1, tu lis jusqu'au verset 6. Jésus dit aussi à ses disciples, un homme riche avait un économe qui lui fit dénoncer comme dissipant ses biens. Il appela et lui dit, qu'est-ce que j'ai entendu dire de toi? Rends compte de ton admiration. Car tu ne pourras plus administrer ses biens. L'économe dit en lui-même, que ferai-je puisque mon montre ôte l'administration des biens? Travailler à la terre, je ne l'ai pris. Mendier, j'en ai honte. Je sais ce que je ferai pour qu'il y ait des gens qui me reçoivent dans leur maison quand je serai distribué de mon emploi, en faisant venir chacun des il dit au premier, combien doit-il enlever? Continue. 100 mesures d'huile, répondit-il. Par exemple 100 000 dirhams. Et il dit, prends ton billet, assieds-toi vite et écris 50. Il dit ensuite un homme, et toi, combien dois-tu? 100 mesures de bleu, répondit-il. Et il lui dit, prends ton billet et écris 40 000. Le maître loua l'économe des fidèles de ce qu'il avait agi, car les enfants des siècles sont pour Écoutez ce que Christ est en train de dire. C'est Jésus qui parle. C'est une parabole. La parabole, c'était une façon de Jésus-Christ d'expliquer les choses célestes. La Bible dit toujours que Jésus parlait en parabole. Parce qu'il n'avait pas les moyens adaptés pour expliquer les choses célestes. Il pouvait donner comme les énigmes. Il donnait des paraboles. Maintenant, il dit quoi? Est-ce que tu peux lire? C'est verset-là, je pense 8. Car les enfants de ces siècles sont. Les enfants de ces siècles, il veut dire, à l'égard de l'air semblable, que ne le sont les enfants des lumières. Donc, il veut dire quoi? Les païens, entre eux, ils ont beaucoup d'estime, ils ont beaucoup de manières, de rituels à faire. Et ils ont que les chrétiens. Est-ce que tu peux continuer? Et moi je vous dis, écoutez ce que Christ dit. Moi je vous dis, faites-vous des amis avec les richesses injustes. Comprenez un peu. Moi-même je n'ai pas encore compris. Alléluia. Moi-même je n'ai pas encore compris ce verset. Donc on ne va pas développer, on va juste lire, on pourra développer après. Il dit, moi je vous dis, faites-vous des amis avec des richesses injustes. Donc je connais ce Marocain là.
Il vend des véhicules. Mais je sais que ce véhicule-là, c'était un magouillère, c'était un businessman. Je ne sais pas si j'ai bien compris le verset. Donc que je me fasse ami avec lui. Continuez un peu. Pour qu'il vous reçoive dans les tabernacles éternels. Pour qu'il puisse vous recevoir dans les tabernacles éternels. Dans ma version, qu'est-ce qu'on dit? Continuez. Si il vous arrive d'en manquer, c'est ça, non? Quand elles viendront à manquer. Alléluia. Est-ce qu'on peut acclamer la parole de Dieu? Est-ce qu'on peut acclamer la parole de Dieu? Je ne sais pas ici, c'est le frère Pitou qui prochainement va nous expliquer ça. Alléluia. Parce que j'aime lorsqu'il lui comprend, lorsqu'il lui analyse le verset. Jésus dit ceci. Moi, je vous dis, faites-vous des amis. Faites-vous des relations avec des gens qui ont des finances injustes. Je pense que c'est ce qu'il a dit. Afin qu'ils vous accueillent dans leur tabernacle. Lorsque vous en viendrez à manquer. Alléluia. Nous allons parler de cela après. C'est juste que tu dois aller lire ça. Je donne juste un devoir. Nous allons lire cela. Nous allons encore lire cela. Un autre jour, nous allons chercher l'explication. Pour que nous ne puissions pas aller à côté. Je suis clair, je ne peux pas parler de ça. Mais est-il que, s'il faut comprendre, Jésus dit ceci, les gens de ce monde, les gens du ténèbre, ils savent comment s'entraider. Et nous, les enfants de lumière, parce que faites-vous des amis avec des gens des richesses injustes pour qu'ils vous accueillent dans leur tabernacle lorsqu'il viendra en manquer. Moi, je suis en train de parler de l'entourage. Je suis en train de parler de la connexion. Je suis en train de parler de la fréquentation. La Bible dit que Joseph était en prison. Mais Joseph a fait une amitié avec les païens, avec les Égyptiens. Et ces Égyptiens étaient aux entourages du Pharaon. Un jour, le Pharaon a eu un songe. Personne ne pouvait expliquer au Pharaon le songe. Mais du fait que dans l'entourage du Pharaon, il y avait quelqu'un qui était en prison avec Joseph. Et qui savait qu'en prison, il y a quelqu'un qui ne savait même pas qu'il y avait l'option de Dieu sur lui. Parce que lui était non-croyant. Lui, il était égyptien. Mais au moins, il sait que j'ai laissé un ami là-bas. Un ami qui m'a expliqué mon songe. Et le songe a été réalisé. Il a parlé de Joseph à Pharaon. Il a parlé de Joseph à Pharaon. La fois, le Pharaon a envoyé qu'on puisse aller chercher Joseph. Si nous pouvons comprendre, au-delà des promesses de Joseph, au-delà des rêves, des songes de Joseph, qui a amené Joseph à l'accomplissement? C'est ce sorcier, c'est ce monsieur-là qui était ami de Joseph et qui était intendant du roi. C'est lui qui a amené Joseph à l'accomplissement. Bien dans le Seigneur, tu peux avoir des talents, tu peux avoir des capacités, mais si tu n'as pas de connexion, je suis en train de parler de bonnes connexions. Parce qu'aujourd'hui, il y a aussi des mauvaises connexions. Il va te dire non, parce que tu es en train de bien prêcher. Mais si tu veux que les gens tombent là-bas au loin, viens, on va t'amener faire comme ça. Tu es joli. Mais en route, on ne te regarde pas. Je connais des dames qui peuvent bien te laver. Lorsque tu sors les gens, les véhicules à te chercher, ça, ce sont des mauvaises connexions. Mais il y a des bonnes connexions. Il y a des gens avec des richesses, comme Jésus venait de dire. Et quand nous devons nous faire des amis, lorsque nous viendrons à manquer, ils vont nous accueillir. Cet intendant, cet économe, il a pensé en lui-même. Si je donne les résultats tels qu'ils sont, mon maître va me mettre à côté. Moi, on me connaît déjà, je suis dans un endroit. Moi, on me connaît déjà que j'ai des véhicules. Si on alors on est dans la moussala, mais qu'est-ce que je vais faire dans sa pensée? Il voulait qu'il puisse garder une part. Au lieu de tout prendre pour son chef, il a
appelle les clients de son chef. Quand tu as combien à nous donner? 100 000 dirhams. Et puis 50 000. Cela veut dire quoi? Les 50 000 vont entrer en caisse. Mais les autres 50 000 vont rester chez toi comme une dette morale. Ce n'est pas que tu as ma dette, mais c'est une dette morale. Un jour, ça pourrait me servir. Un jour, je pourrais passer chez toi. Ah, mais lorsque je peux manquer, je peux venir prendre 10 000, je peux passer prendre 10 000, je peux passer prendre 5 000. C'était ça sa pensée. Et l'économe, lorsqu'il est venu, il a loué cet homme. Est-ce que tu peux prendre Exode au chapitre 12? Nous allons nous limiter ici. Exode chapitre 12, tu vas lire Exode chapitre 12, tu vas lire les versets 34 et verset 36. Exode chapitre 12, les versets 34 à 36. Le peuple emporta sa pâte avant qu'elle fît lever. Ils enveloppèrent les pétris dans leurs vêtements et le mur sur leurs épaules. Les enfants d'Israël firent ce que Moïse avait dit. Et ils demandèrent aux Égyptiens vases d'argent, des vases d'or. Meki ya or, meki ya palata, na meki ya mabele. Éternel fit trouver grâce au peuple et au ciel. Kolo atie ngolu likolo ya libota oyo qui se rendirent à l'ère du monde. Pe ba pesi bango o basengaki. Alléluia. Est-ce qu'on peut acclamer la parole de Dieu? Je suis en train de parler de l'entourage. Je suis en train de parler de la connexion. Je suis en train de parler de la fréquentation. Nous l'avons intitulé comme les quatrième clé pour que ce que tu entends puisse s'accomplir. Lorsque Israël voulait sortir de l'Égypte, Dieu avait dit à Moïse, tu diras au peuple de demander aux Égyptiens qui puissent leur fournir des richesses. Et la Bible dit, dans le verset que nous venons de lire, Israël sautait en acte. Lorsque l'Éternel est passé, la Pâque est passée sur l'Égypte. Pharaon s'est levé la nuit précisément. Il a donné l'ordre aux Égyptiens et laissé partir Israël. La Bible dit qu'Israël sortait, mais chacun avait fait comme Moïse les avait demandé. Les autres avaient amené les vases en or. Maintenant, je suis en train de réfléchir. Ces Israélites-là, qui avaient des voisins, qui n'avaient pas de vase d'or, où ils pouvaient demander la vase d'or. Parce que les richesses qu'Israël est sorti avec en Égypte, il les a pris aux Égyptiens. La Bible dit qu'Israël a dépouillé l'Égypte. Il est droit dans tes fréquentations. Il y a toujours des gens, même sans dirham, lui-même il a manque. Maintenant tu as un problème de 1000 dirhams. Tu sors de ta maison. Tu tombes sur le voisin. Tu lui dis, moi mon enfant est malade. Je vais aller à l'hôpital. Et ça maintenant 200 dirhams. Il m'a pas mettre ma poche, mettre ma poche. Est-ce qu'on va te voir encore une fois? Alléluia. On met un peu dans la prière à côté. On est en train de parler du matériel. Alléluia. J'ai un traité à faire à Marrakech. Tu as des amis avec toi. Tu n'as rien. Mais à Marrakech, au bon soit 10 000, 3 000 dirhams. Ici à Marrakech, c'est 61 dirhams, je pense. Non, c'est 160 dirhams. Tu demandes à l'ami qui est trop proche de toi. Lui-même, il a que 10 dirhams. Tu vois l'autre qui est à côté, tu l'appelles. Même lorsque tu as perdu, non, ça a aussi un crédit. Toi, tu as besoin de prendre quelque chose sur lui. Mais lui, lorsque toi tu l'appelles, lui, son intention c'est de dire envoie-moi des gigas.
Est-ce que tu ne crois pas que tu es limité? Ce que tu voulais faire à Marrakech, tu peux rater l'opportunité. Parce qu'autour de toi, ton entourage, tu t'es ramené aux gens qui sont de petits. Les gens qui n'ont pas une vision grande de la vie. C'est pour cela que Jésus a dit, faites-vous des amis avec des richesses. Pour qu'ils puissent vous accueillir lorsque vous en manquerez. Ce n'est pas un péché. Avoir des amis qui sont friqués, qui sont dans une position, ce n'est pas un péché. Le péché, c'est lorsque tu sais ce qu'ils font. Et que toi aussi tu fais cela, ça tu es en train de pécher. Mais lorsque quelqu'un est à côté de toi, il a ses moyens, il peut t'aider. Où est le péché? C'est ce que Joseph a bénéficié dans la prison. C'est ce que les Israélites ont bénéficié en Égypte. Admettons que cet Israélite-là qui habitait en Égypte, sans dénigrer, nous ne sommes pas du ciel. Mais après la tu n'agis pas l'Égypte. C'est sans dénigrer, je ne dis pas que c'est mauvais. Alléluia. Sans offenser quelqu'un. Alléluia. Ce n'est pas le territoire où nous sommes des passages. Parce que je ne connais pas les quartiers, tous les quartiers là-bas. Je peux te parler d'ici. Parce qu'à un Marocain même, si vous êtes dans un quartier où vous êtes en discussion et que tu dis à ce Marocain, j'habite chez toi, directement il te voit, il te qualifie. Directement il sait. Il sait déjà. Qu'est-ce que tu veux? Alléluia. Ce n'est pas ça. Ce n'est pas ça. Mais si tu discutes avec lui et que tu habites à Aïriad, lui aussi il a une compréhension de Aïriad. Il peut déjà te juger. Il peut même te prêter 5 000 dirhams. Alléluia. J'ai besoin de 5 000 dirhams. Mon frère, moi je suis à Aïriad. Tu vois à côté de l'immeuble de Mao Télécom. Il te regarde, tu te donnes seulement les numéros de téléphone pour causer. Il peut prendre 5 000 dirhams. Parce qu'il réalise déjà que tu peux avoir la facilité de lui rendre ces 5 000. Mais non, moi je suis à Bitage. Tu vois le marché là où on vend le poisson. Moi quand je sors, je vois le chat qui mange les poissons. Et donne-moi 1 000 dirhams, tu vais te rembourser. Il regarde, il dit, toi tu vas 1 000 dirhams pour Alléluia. Alléluia. Est-ce qu'on peut acclamer la parole de Dieu? Est-ce que tu peux acclamer la parole? Tu peux acclamer la parole de Dieu? Est-ce que tu peux acclamer la parole de Dieu? Quel est le Seigneur? Tu peux être grand. Il faut s'attacher au grand. Il faut faire les actes de grandeur. Quel que tu aies des capacités. Pourquoi plus de moi? Nous sommes ici. Il faut bien réfléchir. Parce que nous avons compris. Dans nos pays respectifs. Parce que dans nos pays respectifs, le même service qui pourrait te bénir de 3 000 dirhams. Ici, 3 000 dirhams. Chez nous, je crois que c'est 20 $, c'est 30 $. Ce n'est pas ça. Tout ça est ici. Et nous savons que 3 000 dirhams ici. Le travail qu'on peut te payer 3 000 chez moi, dans mon pays, tu ne vas pas recevoir 80 $. Alléluia. Mais c'est pourquoi on est aussi en train de percer comme ça. Parce que les mêmes boulots que tu peux avoir 3 000 dirhams ici, là-bas on te dit déjà c'est 2 500 €. Tu vois c'est 25 000 dirhams. Pourquoi la même énergie, ou bien même plus d'énergie, que tu peux sortir au pays, et que tu peux sortir ici, et que tu peux sortir à Mengen? Pourquoi les avantages sont différents? Parce que ça dépend de l'environnement. Ça dépend du lieu où tu es en train de fournir cela. Alléluia. Pour ne pas aussi vous choquer, toute cette révélation que j'ai sortie ici, toute cette révélation que j'ai sortie ici, si c'était à Ottawa, si c'était à Manaka, alléluia. Quand il est entré à vous, Jibwana, on a gagné 30 000 $, il m'a rejoint 15 000. Même révélation, même enseignement. Mais si c'est à Côte d'Ivoire, côté à Yamoussoukro, je peux déjà raisonner, bon,
Les bailleurs là, il est en train de chercher 25 000 $ pour que je prenne la maison. Il fait une prédication. Alléluia. Faites-vous des amis avec des richesses. Ce n'est pas un péché. Ayez des connexions. Ayez des contacts. Ayez des fréquentations qui pourront vous servir. Est-ce que vous pouvez dire, Seigneur, ouvre des opportunités devant moi. Seigneur, connectez-moi avec les grands. Seigneur, amène-moi dans le niveau. Amène-moi, Seigneur, au-delà dans les sphères où je ne suis pas encore entré. C'est possible avec Dieu. C'est possible avec Dieu. Tu sors ici, un véhicule passe, ça retourne. Vous causez pendant 2 minutes. Il prend ton numéro, tu prends son numéro. Maintenant, tu es engagé. C'est possible avec Dieu. Tu sors ici, tu rencontres quelqu'un. Vous parlez pendant 15 minutes, sans arrière-pensée. Il demande ton passeport. Après une semaine, il t'amène tout ça. Après 5 ans, il est rentré. C'est possible avec Dieu. C'est possible avec Dieu. Est-ce que tu peux acclamer la parole? Est-ce que tu peux acclamer la parole de Dieu? Que Dieu te bénisse. Que Dieu te bénisse. Il y a un 5e point. Mais le 5e point, nous allons encore le sortir comme un grand thème. Parce que si on doit le développer dans ce programme, on ne va pas bien le comprendre. Le 5e point, c'est posséder les trônes. Si tu veux être grand, si tu veux accomplir ce pourquoi Dieu t'a envoyé, tu dois posséder les trônes. Tu ne dois pas faire comme Joseph. Parce que Joseph, lorsqu'il est arrivé en Égypte, Joseph, on dit quoi en français? Il s'est accaparé juste de l'honneur. Pharaon a dit à Joseph ceci: je te donne toute ma maison, mais seulement mon trône. Alors que pour qu'on puisse bien accomplir son mission, c'est pourquoi on est venu. On doit s'asseoir sur le trône. Joseph a suivi les choses matérielles. Mais après lui, lorsqu'il y a le roi du Pharaon qui est venu, qui ne connaissait pas Joseph, il a amené toute sa famille dans la captivité. Parce qu'il n'avait pas pris le trône. Nous devons avoir le trône. Nous devons s'asseoir sur le trône. Ça, on va le développer prochainement. Que Dieu vous bénisse. Est-ce que tu peux encore acclamer? Est-ce que tu peux encore acclamer? Je vais dire à Dieu: Seigneur, va toucher cette soirée. Toutes mes relations. Tous ces gens-là qui pouvaient me soutenir. Tous ces partenaires-là qui m'ont oublié. Et même moi, j'ai oublié leur numéro. Je n'ai plus les contacts. Seigneur, touche-le. Seigneur, touche-le cette soirée. Que ton Saint-Esprit puisse les réveiller encore. Puisse les bouger encore. Puisse les réveiller, Seigneur. Père de moi. Alors, il va parler de moi. À mon frère, à ma soeur, à mon fiancé, à mon parent, qui a oublié les projets, qui a oublié la promesse qui m'a tenu. À cause de Seigneur, Père de moi, il y a au Dieu des choses de ce monde. Père éternel, Seigneur, je vais recommander ce peuple. Ce peuple t'a écouté, ce peuple t'a acclamé, ce peuple a compris. Quelles sont ces niveaux de relation? Seigneur, accorde-les, Père de moi. Il y a des relations qui vont les propulser, des gens qui vont parler d'eux, des gens qui vont chercher le travail et le place, des gens qui vont payer pour eux les loyers à cause d'une discussion. Seigneur, mets devant nous des amis avec des fortunes, des amis avec des relations, des amis avec des désirs, avec des coopérations. Alléluia. J'ai compris ces choses même moi aussi. Parce qu'il m'arrive de faire quelques transactions au pays. Je ne demande pas beaucoup d'autres choses sur moi. Bien que je suis prédicateur. Si vous voyez autre chose, l'action est à mon toit. Amen. Alléluia. Il y a autre chose à mon toit. Toi, tu veux envoyer l'argent chez tes parents. Moi, je vais manger mon sang. Je vais te demander
Tu viens, tu donnes ton corps, il te donne ton esprit. Et tu déposes, il prend, il te donne un esprit. Alléluia. Il faut arriver à l'état de penser comme ça. Les blancs, il lui arrive de penser comme ça. Les affaires sont les affaires. Nous les chrétiens, il arrive des fois de voir encore dans l'affaire. Nous les chrétiens, on a peur d'entrer dans les affaires. C'est pour cela aussi qu'on réfléchit à mon aïté. Et c'est pour cela qu'on réfléchit. C'est pour cela aussi nous prions. Nous prions, il y a des fois nous prions pour les choses des éphémères, les choses moins. Nous prions pour des choses petites. Tu peux être ici, tu es en train de prier. Ça, on reconnaît là. Un charlatan, un voleur, un squat, un milieu aussi est en train de prier. Il peut résoudre ce que toi tu es en train de prier. Seigneur, cet argent de voyage, Père, fais que mon frère puisse avoir 2500. Il dit 2500 €, il prend 2500 €, il te donne pas. Alléluia. Parce que lui est en train de dire à Dieu 250 millions, 350 millions. Toi tu viens, tu pries 2500 dirhams pour les loyers. Il peut devenir Dieu pour toi, il prend, il te donne, il dit pas. Alléluia. Est-ce que tu peux toucher une bonne offrande? Tu vas toucher une bonne offrande à la dimension du message, à la dimension de la révélation. Seigneur, je bénis tout le monde qui va entrer dans ce convoi. Père éternel, laisse que ton Dieu il puisse puiser la bénédiction. La Bible dit qu'il y a plus de bénédictions à donner qu'à recevoir. Seigneur, le fait de donner puisse ouvrir des portes au nom de Jésus. Est-ce que tu peux avancer? Est-ce que ces commissaires ont fait agrémenter? Est-ce qu'on peut chanter un peu, sœur Patricia? Il nous reste